Bonjour à tous les copains, bienvenue sur le Little Toys Show, ici Léo le petit monstre et aujourd'hui on va ouvrir l'un de ces deux petits œufs surprise. Alors j'ai le choix entre Cars, le feu qui est rouge, et j'ai le choix aussi entre Spider-Man, l'œuf qui est jaune. Alors pour faire mon choix, je vais faire un petit jeu très simple, je vais faire plouf plouf. Plouf plouf, ce sera toi que je vais ouvrir aujourd'hui. Haha, Spider-Man. Hop. Donc aujourd'hui on va ouvrir ce petit œuf Spider-Man pour voir un petit peu ce qu'il y a à l'intérieur. Alors évidemment on a des petits trucs super gros qui nous embêtent. Alors on va vite les enlever et on va vite voir qu'est-ce qui se cache à l'intérieur de ce petit œuf surprise. Petit œuf Spider-Man. Qu'est-ce que j'ai à l'intérieur? Donc cet œuf, il est de quelle couleur? Il est jaune. Oui, tu as trouvé, bravo. Et à l'intérieur se trouve des petites friandises et une petite bille. Ok, avec un petit autocollant. Donc j'ai le droit à un petit autocollant ici. J'ai le droit à mes petites friandises. Je sais pas si vous voyez bien. Des petites friandises. Ici. Donc les petits jouets Spider-Man. Douze autocollants. Des petites billes. C'est une petite bille rebondissante avec à l'intérieur le petit personnage. Ouais, gagné. Voilà les amis, bah écoutez, je vous dis à une prochaine pour l'ouverture de Love Kinder Cars. À très bientôt, bye bye.